Ini siapa, Ci? Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Gimana lanjut? Bang Diman lanjut? Ya. Tarik, sis. Monggo. Ini tinggal aku. Din sapa rè, kana'? Nèser, yâ? Abâ bukka' dhuliyân, Jo. Hah? Sudah viral. Lanjut. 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 Mas Doni Asar. Tarik, sis. Tarik, sis. Ini tinggal aku sendiri. Lanjut. Tarik, sis. Dur. Kene tinggal aku. Ya. Ngomong ya? Umpah kerap. Adik, cinta tak selamanya indah, Dik. Tao. Nah. Mancing. Ghighir yâ, merem, Di. Sapa sè aghigir apa, Cangko? Mulai dinna', korban dinna'. Apa aghigir? Sapa ta' syuting, ah?